Sanibonani molweni ndiyanamkela kweSCTV ngesixhosa. Kwakwenza uNomalanga ubhizi ne-live yakhe ke and excited ngoba kusasa Ziyakhala kuyatshadwa. Uthe ke esebhizi ke kwafika uKwenzo kwacanda into yoba hey akufunekanga ambone, wavala namehlo ethi hayi Kwenzo hamba suka. Afanelanga kaloku ndikubona namhlanje. uKwenzo wabesithi oh okay ke wabesithi nxiba uhambe. Wathi ehamba ke uKwenzo waphuma ke wamcela into yoba aziphathe kakuhle ke apho aya khona because xa kuzezi ntsuku abantu baye benze izinto ezifani akayithandi ke naloo nto akafuni yenze ke ngowakhe umyeni. So uKwenzo waphuma ke uthe xa igqiba uhamba uKwenzo xa ejonga yho ndisekulive nangoku. So abantu bakhe bave yonke into ke beyenza nokumyala uKwenzo. Uvele phi yena uthi akaye emngcwabeni, yena seyenzile yonke into efuneka yenziwe nomalumekazi so ubanikile imali yokungcwaba enye nenye akadibani nayo. Phofu unina yena sebalile into yoba ufanele ayibeke kanjani imali. Uyamxelela ngeepesenti ngo-12% interest if uyigcina for ixesha elingaka. Uvele wamjonga mbuza uba mama uyakuyiyeke kodwa yonke le nto yenzayo. Le nto wahleli nje wena ubhizi yabala ngemali okanye uthini imali uyijongele wena. Hayi ke waphoxeka kuvele udeliwe sithi yho hayi ke ndiyekile qhubeka mna bendithi ndinceda wena nomntanakho. Wazithulela kuvele phi ngoba uyambona uba ye lo into aphezu kwayo yimali nje ayikho enye into. KwaDlamini uNelly noThuli bafowunelwe yiclient ithi khona iquote eshiyekileyo bane-stress kabayazi uba bayithini bayakhangela. Ngelishwa labo ke nango njengaye ikhuphe ewardrophini xa ekhangela into zakhe zokunxiba akayazi and noPhetheni uthe xa eyijonga wathi naye akayazi and ayiyo eyale khampani yabo. uPhetheni uthe ke ungathi kanti aba sebehlambela amadoda wabo impahla zabo kwakhe. Wabesithi omnye hey abasebenzi bakho hayi ke. uKwenzo nango naye fika kowabo ufika ke uSibongile ebhizi cleaner. uKwenzo endaweni yoba uhlala phansi okanye abulise uke wema ke wabukela uSibongile lo ubhizi oziculelayo ocleaner udustishayo. Wajika kuSibongile besimbuza ube ixesha elingakanani phaa wabesithi omnye hayi usandofika. Wamuzibuza othini ke apha watsho ke into yoba no ndigxothiwe endlini ngenxa yale yezinto ke zithethwayo into yoba kufuneka umbone umakoti this and that. Wabesomnye uSibongile oh okay. Wabesithi ke uKwenza serhala idiqithe yonke yena le nto yalo mtshato. Wabesithi ke uSibongile hayi ke Kwenza not wonke umuntu unayo inhlahla yoba uzotshata, so wena enjoy le moment yalo mtshato. Wabesegqiba wakhe faka ii-earphones zakhe ezindlebeni eqhubeka nokusebenza. uKwenza nje uyinto ehleliyo nje ubonayo uba hayi akayiva yonke le nto ezakwenzeka. Phofu i-excitement kuDlamini nomkakhe hayi kunzima kunconywa ngento noKwenzo okhulileyo kuthethwa nangalo mtshato wakhe nokuthi ke yaphantse yonke le nto yonakala nje ngenxa yekiss engatheni kaSibongile. Yho kuthiwa kwamashaka phaphantse kwamoshakala nedeal yabo kaSokhabase ngenxa yayo yonke loo nto. Kodwa ke esithi njengaye kodwa ke into yekhisi into eyenzekayo nakubani na. uPhetheni ke ukwawathi ukujikisa ubuso kancinci ke kuloo part because uyayiqonda into yoba nendoda yakhe enguthathekile into nakuba akazi into uba ithatheka ngaphi. Uvele ke befonelana noSibongile benza i-video call. uSibongile ke umcebisile ke xa ethi yena akaye esingcwabeni into yoba no yiya esingcwabeni ukwenze uyomngcwaba uZeki ngoba uZeki sibe ngumyeni wakho and nawe uzothi uyifumane iclosure uye kwesi singcwabo ukwazi ukonwaba uqhubeke nobomi bakho because ekugqibeleni ebengumyeni wakho lo. Erumini kaNelly ke noThuli kuthe sa impahla igcwele yonke indawo kukhangelwa le coat. uThuli uthi inoba uyifake kwimpahla kanjengayo hayi ke wagula uNelisiwe ethwalizane entloko. Kuthe kusenjalo nangu uPhetheni bakhwaza bazama ukukhaba impahla beyifaka phansi kwebhedi. Wavele wangena ke besazama. uPhetheni ungene sebabuza uba ekabani ke le coat. Wayengatshongo into yoba amadoda akawangeni phayana akavumelekanga. Nako ke kuthe sabuzwa kwavele kwangena umkhizi security naso sangena sesisithi siphethe iplastic emnyama sisithi sizisele amantombazana. Wabuzwa omnye iplastic yantoni uthi ke no kaloku bathi barana into bathatha impahla bazise kwi-charity. Wabuzwa omnye uba i-charity yaphi yona leyo yeyiphi loo charity. Bavele baphendula ngexesha elinye ke omnye esithi yikhwezi lokusa omnye wathi iNoah's Ark. Wabesesithi uPhetheni hayi ke sendizolinda kunini ngixelele uba yeyiphi. Wathi kuThuli iNoah's Ark. Wathi uNelly yena elesizulu nguyikhwezi lokusa.
wabe sebona nephepha ke ngokuphezu kwebhedi elibhalwe Nelly's Laundry. Wabuza uba uNelly une-laundry wena? Hayi, uNelly kaphenduli. Wabuza kuThuli, uyayazi nathi uNelly? uThuli hayi akazi into. Wabuza kuMkhize, uMkhize akayazi. So uNelly ubanjiwe, asazi bizobabekaphi yonke lento yabo. UVelep ke udecide ukuya esingcwabeni. Uthe ke xa ephuma wafikela kuDeliwe nobrother wakhe bebusy bediscussa ngemali yakhe phofu. Omnye uthi akakayiphiwa nomnye uthi uzophiwa. Umalume ke wakhe uthe ayi ngizokukhapha mtshana ngeke uhambe wedwa esingcwabeni. uDeliwe kimphethe kinsini ngoba kuyamazi uba amaqhinga wakhe ahleli phi lo nje masesithi uzokukhapha uVelephi. Unjengaye ufikela kuNomfundo ke ebhizi ebala izinto zokuklina. Ufike wamnyumbaza ke ngoba uNomfundo befulathele engamboni. Wajika kakubi kanjani Nomfundo emchovela pha embuza uba wenzani. Uthe omnye sathi mfu wathi omnye ndithi kwenzekani. Athi omnye kutheni wamuncu nje. Wathi omnye wena awundi-appreciate okanye andi-appreciate uni-appreciate oku. Wathi omnye njani. Wathi nditsho mna nomntanam. Wabe sesithi omnye no itheni isuke lapho yonke loo nto. Wathi ungathethi kanjalo because mna ndithengele imoto unkosikazi wam, ungazikhomperishi nje kancinci nonkosikazi wam. Wabe sithi ke uNomfundo awundiva uba ndithetha ngantoni. Wathi ke unjengaye no I know uba yonke le nto ingemoto. So xa ndithengela unkosikazi imoto nawe funeka ndikuthengele. Wathi no awukho fair, ayihambi kanjalo kaloku. Wabe sesithi komnye futhi ke izinto zicomplicated kakhulu, ndi-confused nami. Wabe sithi uNomfundo hayi ke ndiza kunceda ke mna ke it's over. Ebisidibanisa nje iphelile thina sobayithu. Ube ngathi njengaye amfumfu no. Wavela uNomfundo wamtshova wambhekelisa phaa ugqiba wamshiya eme apho. Ananoba umnyathele noba umbethe ebududeni bakhe kodwa ke uyenzile ayenzileyo. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.